Is it working, the camera? No. Hello, can you hear me? I don't have your sound. You cannot see me, right? Your camera is off. I think we pass on the I don't know what's wrong with my camera. Yesterday was working and today is not working. Crazy. It's locked, so you have to. I will put Zoom on my phone. I think it's better. Just wait a minute. Okay, I will come back. Okay. So, can you hear me? Can you hear me? Yes. But on my computer and on the phone, I cannot hear you. Yeah, maybe your microphone is. One, two, three. I can hear you. I don't have your sound. This time I have a little bit more sound. One, two, three, four. Can you hear me? I'm not mute. One, two, three, four. Yeah, I can hear you. All right. You have any other friends coming You in? cannot see me, right? I can see you. Well, it didn't answer to my message, so I think maybe he have some duty. All right. I think it's time. So it's 10:30 now. Shall we start? It just I would put my Bluetooth 1 minute. I don't know what's wrong with my camera. Yesterday was working. It's okay. It's always happening. Yeah. Okay, let's go.
I will put Zoom on my phone. I think it's better. Just wait a minute. Your sound is a little bit delay from your camera. Oh yeah, it's quite delayed because I said that a long time ago. Okay, now it's okay now. Yeah, What? we'll come back. No, it's okay. Now it's okay? Yes. All right. So let's start with some introductions, okay? I will introduce this session to people, and then we will talk about our interviewing session. ก็ Okay. สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เรากำลังไลฟ์อยู่บน YouTube นะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันมีความมีมันปัญหาทางด้านเทคนิคนิดหน่อยที่ว่าเราไม่สามารถจะไลฟ์บน Facebook ได้นะครับแต่ตอนนี้เราก็มาไลฟ์บน YouTube แทนครับตอนนี้ลิงก์ก็ขึ้นไปอยู่ใน Facebook แล้วนะครับทุกคนสามารถคลิกเข้ามาได้นะครับวันนี้นะครับเป็นเซสชันที่ชื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะที่ตะวันออกกลางนะครับที่เราจะมาคุยกับคุณเชฟซึ่งผมก็จะแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับแปลไปมาแบบนี้นะครับโอเคOkay. all right so I'm telling the audience Can you hear me? yes Okay. so All I'm right. telling the audience about our session today Can you just hear me? yeah a little bit Yeah. But, Okay. Is it possible that you increase the volume of your microphone just a little higher? hold on I think I Okay. have to turn off the YouTube sound because it will yeah I have to mute this one otherwise okay the sound is not good 1 2 Yeah, 3 it's better. 4 Yeah. Oh, yeah. Yeah, it's definitely Okay. better. all right so one more time ก็สวัสดีครับเรากลับมาที่ไลฟ์กันอีกครั้งนะครับคือวันนี้จะชวนคุณเซฟมาคุยเรื่องตะวันออกกลางเนาะเนื่องจากว่าปัญหาเรื่องความขัดแย้งในตะวันออกกลางเนี่ยมันส่งผลนะครับทำให้เกิดเราอาจจะเราด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนี่ยอาจจะเราไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับผมก็เลยคิดว่าเราเชิญคุณเซฟซึ่งเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่ภาคใต้นะครับซึ่งเขามีประสบการณ์ตรงในเรื่องนี้นะครับเนื่องจากเขามีญาติอยู่ที่ตะวันออกกลางอยู่ที่เลบานอนเดี๋ยวให้เขามาแนะนำตัวแล้วก็เรามาคุยกันต่อในคำถามในวันนี้นะครับ Can you hear the plane in the background? No? It's fine, right? Not really. No, it's okay. So we are going to come. So can you say hi to the audience? Hi, everybody. Welcome to The YouTube our live stream. webinar, I would say. Yeah, YouTube live stream on Malongdu channel. Okay. So let me start by asking you this question. Could you share a bit about yourself and what brought you to live in Thailand? Let me translate. ก็คือถามเขาว่าเขามาอยู่ที่เมืองไทยได้ยังไงนะครับก็อยากให้เขาแชร์เล่าเรื่องตัวเองนิดหน่อยโอเค go ahead Okay. Are you going to translate after a while or? yeah I will translate after So, you talk okay, so maybe I cut in small part, right? Because yeah that would be okay, fine okay. All right. So my name is Sebastian. So I'm a French citizen. So I spent the last 6 years in Thailand. Okay. I've been teaching like
English subjects and French subjects for the university. And before that, so I have been living in Canada for a couple of years. And before that, well, I was living in the south of France in Marseille. So you want to translate about this part already? Yeah. Okay. Yeah. There's a plane coming up. But I think you can hear me fine. Okay. So คุณเซฟเป็นคนฝรั่งเศสนะครับมาจากบาร์เซโลนานะครับแล้วก็เขาก็เคยไปอยู่ที่แคนาดามาพักหนึ่งแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่เมืองไทยได้ประมาณ6 ปีแล้วมาสอนหนังสือสอนภาษาอังกฤษครับอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งในภาคใต้นะครับโอเคโปร Okay, so what brought me to live in Thailand? I think it's about some just like the synchronization with some friends that I meet at that time, and I just tell them like, oh, okay, it looks nice to be a teacher. Like, if you have any plans for a job, like please let me know. And just like I was back in France, and I got a call like, hey, we got a job for you. So I flew back to Thailand, and I started a new career. And so first I was teaching for primary students, and then after I got like invitation to become lecturer at Princess Nalathiwat University to teach like some English subject for language department. So I stayed there for about 2 years and a half during the COVID period. Like we had some work together. If you remember, we were like in the stay at home period. And yes, ก็ I'll let you translate. เข้ามาตอนแรกเขาเริ่มสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กมัธยมเด็กประถมก่อนนะครับแล้วก็ได้รับการเชิญไปสอนที่มหาลัยแห่งหนึ่งครับที่นราธิวาสแล้วก็ต่อมาก็คือว่าในช่วงโควิดนะครับเขาได้มามาพบกับผมนะครับก็คือพี่ฉวนนะครับเพราะว่าตอนนั้นมีการอบรมออนไลน์นะครับแล้วก็เขาก็สนใจในเรื่องของละครของผู้ที่กดขี่ก็เลยเราก็เลยติดต่อกันมาเรื่อยๆหลังจากนั้นนะครับโอเค Okay. And well, I think it's for what brought me to Thailand. I think that's more than All right. enough. So Okay. next question is Oh, regarding the volume is pretty low. Sorry. okay, next. I cannot hear you. Can you hear me now? Yeah. Okay. So regarding the conflict in the Middle East, how could you explain it in a way that elementary school,ประถม student can understand? ก็คือถามเขาว่าถ้าเกิดเราจะอธิบายให้เด็กประถมฟังเนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับปัญหาในตะวันออกกลางเนี่ยครับเราจะพูดยังไงให้สมมุติเราถ้าคุยกับเด็กให้อธิบายให้เด็กเข้าใจเราจะพูดยังไงโอเค Explain in such a way Well, that the Patom student can understand. So if I take the conflict between Palestine and Israel as an example, because as we know, there were and there are still multiple conflicts going on in Middle East. So let's take the example of Palestine and Israel entities. Like, so imagine that you have a favorite toy, okay? It has always been yours, and you really love it. But one day, someone comes saying, hey, from now, you have to share this toy with that new kid, and the toy will belong to him too. So you guys will share the toy, all right? So this is a third person that coming and just like make like the rules, okay? Then of course the arguments start, and no one want to let it go the ownership of that toy. So that's what kind of like what was happening
between Israel and Palestine for more than half a century. Like they're arguing for having this toy. Yeah. Okay, I have to stop now. Yeah. So you were saying there are three parties, right? And then uh first the first party is a kid and another one the kids who have a toy, and then the other one come, and then who are the third, the third party came and say you have to share, right? Yeah, so the two main characters is Children. like the Palestine and Children. Israel, and the third characters is UN, the Okay, representation of all right. UN that give the rules. Yeah, Okay, I will explain. yeah, เขาเปรียบเทียบอย่างเงี้ยนะครับคือปัญหาทางตะวันออกกลางเนี่ยนะครับที่มีระหว่างเอ่อยกตัวอย่างเนาะว่าเป็นปาเลสไตน์กับอิสราเอลนะครับทีนี้มันก็เหมือนว่ามีเด็กคนหนึ่งมีของเล่นนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็อยากได้นะครับหรือว่าก็อยากให้แชร์นะแล้วเสร็จแล้วมันก็ตกลงกันเขาก็ตกลงกันไม่ได้นะครับ ก็เลยเหมือนกับมีหัวหน้าห้องคนหนึ่งก็มาบอกว่าต้องต้องแบ่งกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Okay, so the let's say there are two Pathom students, right? They are like yeah. they want to have this toy, and then maybe the head of the students become okay. Let's share. So what happened after? Did they share? Uh, not exactly like the well the let's say like the principle like try many ways involve many people like to help the situation and try to find a way to share peacefully, but it's been really hard to solve that argument between them, and still until now yeah, It's still going on. cannot find us. It's still Yeah, it's going still going on, still going on. All Yeah, right. yeah. All right. Sometimes Let you me have translate. some little break, and Yeah. after go back to argument, Okay, and some break and let me argument translate again. again. Okay. ก็คือว่าพอเขายกตัวอย่างเป็น principle เนาะก็คืออาจารย์ใหญ่มาบอกว่าให้แชร์ไอ้ของเล่นตัวเนี้ยแล้วก็ตกลงกันไม่ได้นะครับพอตกลงกันไม่ได้ก็เอ่อก็ยังหาข้อตกลงไม่ได้บางครั้งก็ยอมบางครั้งก็ไม่ยอมก็ยังทุกวันนี้นะครับก็ยังเหตุการณ์นี้ก็ยังดำเนินอยู่ก็เรากำลังพูดถึงอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนาะเพราะว่ามีการพื้นที่แย่งดินแดนไอ้ของเล่นก็เหมือนกับดินแดนครับแล้วก็ทาง UN ก็คือเปรียบเสมือนกับตัวตัวเหมือนกับไอ้ผอโรงเรียนนะครับหรือว่าสมัยก่อนเราก็เรียกว่าอาจารย์ใหญ่เนาะเขาพยายามจะมาช่วยเหลือแต่ว่ามันยากมากๆนะทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่โอเค finish Okay, all right. all right So we can go to the next then the next question your is next point. could you tell us about your personal experiences and involvement in these conflicts ก็คือจะให้เขาถามนะครับว่าถามเขาว่าส่วนตัวเขาแล้วเนี่ยเขามีเหมือนกับว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนี้อย่างไรหรือความขัดแย้งเนี่ยมันได้ขยายวงมาเข้ามาอยู่ในชีวิตส่วนตัวของเขาบ้างไหมอย่างไรนะครับโอเค Okay, so for me, but the involvement is of course due to the fact that my father was Lebanese. Okay, uh, I would say that since I was a child, I've always heard about the tensions in Middle East, and especially Lebanon. Whether it was through the news, my father watched and complained about what's going on at on the channels. Okay, or also by attending some discussions, my father was so passionate about on the conflict. You want to translate this part? I continue. I go. Sorry, could you come again?
microphone problem. Okay, could you come again? So I just keep going. Yeah. No, can you come again? Say that again briefly. Okay. So what I say that my involvement is of course due to the fact that my father was Lebanese, so I have roots in that country. And I would say that since I was a child, I've always heard about the tensions in Lebanon and Middle East. Okay, just hold on. And คือ yeah, คือเขาบอกว่าพ่อเขาอะเป็นจริงๆทางฝั่งพ่อเขาอะเป็นคนเลบานอนนะฮะอ่าแล้วก็ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะได้ยินพ่อเขาคุยเรื่องความขัดแย้งตัวเนี้ยมาตลอดเลยครับ so explain to me a little bit your father is from Lebanon but he was there living in France right yeah. So the story about Lebanese people at this time of the 19th century is there was the big migrations from Lebanese all over the world. I don't know, but you went to South America recently. You probably noticed like there are maybe like they are also Lebanese, and in Brazil too there is a big community of Lebanese people. So the diaspora is huge. Okay, this has yeah. happened in So the 90s right? Or 70s yeah, it's happened in the 90s. I would say 90s between the two World War, okay and so So la family of my it's dad, they moved to live in the Africa, so in you say in the Senegal. World War right World War so I would say the decades between the World War. So it's not in the 90s because when we talk about 90 is actually like, you know, 1990s on, but we are talking Yeah. about No. Yeah, 19 yeah, yeah. 60 I was meaning about the 19th century. Sorry, yeah, I said the 19th. 19th no, the 19th century is 18 something, no? But if you talk about World Oh War yeah, okay. 19 Cut. yeah, I know, I understand. It's like a French and Yeah, English. between the two wars, between the two Yeah, world so war. between the Yeah, two war would be in the 1920, 20 1930. to 45 or something like that. Yeah. Yeah. Yeah, During that time, yeah. Okay, yeah. So they in the moved. mid 20th century. Yeah, and โอเคเดี๋ยวlet me translate คือเขาบอกว่าในช่วงที่หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองนี่ครับมันมีการไมเกรตก็คือมันมีการอพยพของคนเลบานอนเนี่ยไปทั่วโลกเลยนะครับไปที่อเมริกาใต้ไปที่ยุโรปไปที่หลายๆที่เลยอย่างบราซิลก็มีคือในชุมชนที่เขาใช้คำว่า diaspora เนี่ยแปลว่าแบบเหมือนเราแตกถิ่นฐานไปแล้วเราก็ไปอยู่ที่อื่นนะครับแต่ว่าเป็นชุมชนที่มันเหมือนกับว่าคนเลบานอนเนี่ยก็กระจัดกระจายไปอยู่ทั่วโลกเลยในช่วงนั้นนะครับถ้าเสียงเบาช่วยบอกเลยนะครับ You tell me if there's the sound is not great right okay I try to make it oh now I now don't it's know what better you right moved, but yeah it is definitely better. yeah I have to make the microphone higher okay all right yeah so what happened is that I told them about the diaspora okay and Yeah. so your father is Lebanon and he was moved to France right obviously No, that's the point. okay My grandparents, the parents of my dad, right with many families, they moved to Africa, to Senegal, and ah many Lebanese people they moved to West Africa, Western Africa. Okay, and especially in Senegal, there is a big diaspora of Lebanese people, and so my dad is born. My dad is born in Senegal. My brother and my sister also are born in Senegal. I am the only one like to be born in France. okay So in the okay 80s, this time I don't make mistake. And the end of 70s,
they moved back to France. My All right. dad and my mom. Okay. Okay, so your dad actually went to Senegal, right? ก็คือเขาบอกว่าพ่อเขาอพยพไปที่เซเนกัล Senegal is in South Africa, right? Yeah, but he's born in Senegal. I mean, like when my grandparents they move and after he born. Yeah, โอเค my ก็คือ yeah. คือพวกปู่ย่าของเขาเนาะก็คือย้ายไปที่เซเนกัลแล้วก็พ่อเขาก็เลยเกิดที่นั่นนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนเดียวในครอบครัวเป็นลูกที่มาเกิดที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับโอเค alright so we Okay. understand now yeah so what's next What's next? So I was talking about the passionate like discussion of my dad with I don't know if it could be my the parents of my mom or it can be like some my brother or it can be like some friends of my dad about the conflict mm-hmm. and I think I got the sting from him, like he just like give me right this legacy about like this passion and this maybe this need for justice, maybe I don't know how right to okay explain. Uh, okay hold on and I'll ask yeah, you because your father actually was born in Senegal so actually yeah, well, the thing is, maybe he heard from the grandparents about the conflict because he's not directly experiencing it. Am I right? yeah. โอเคคือเขากำลังเล่าบอกว่าพ่อแม่เขาเนี่ยก็เมื่อพ่อเขาอะครับก็คงจะได้ได้รับฟังมาอีกทีเนาะจากปู่ย่าจากพ่อแม่ของเขาอีกทีนะครับว่ามันมันเกิดความไม่ยุติธรรมยังไงนะครับที่เขาจะต้องย้ายมาจากต้องอพยพมาจากตะวันออกกลางแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เขาค่อนข้างจะแบบรู้สึก ไม่ค่อยดีอ่ะเนาะแบบว่ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ตัวพ่อเขาคงจะได้ยินมาตลอดว่าเอ่อแบบปู่กับย่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือของเซฟเนี่ยได้เจอกับสถานการณ์ที่มันยากลำบากยังไงบ้างนะแล้วก็เหมือนกับก็ก็คงจะรับเอาค่านิยมนั้นมารู้สึกว่าเพราะแบบบรรพบุรุษของฉันเนี่ยก็คือโดนกดขี่เนาะจากทางนู้นมาก็เลยคล้ายๆส่งทอดเขามาเป็นแพชชั่นของพ่อเขาที่ว่าจะแสวงหาความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับตัวเองเขาก็คิดว่าเขาก็ได้รับจากพ่อมาด้วย Okay, so you sort of inherit that passion of to be, to for the justice from your parents also, right? Especially my dad because my mom was not Yeah. that involved. Like would maybe make me like calm down. Right, right. More Could like you tell me yeah. like what are the words that you can remember from your dad, like that kind of stick with you the most about this injustice? Um, well, it was probably some words like oh, it's not possible, or mm, I don't Let know. me put Some this people other like way. some. Let me put this other way. Is there any stories that your dad tell you that makes you feel that okay, now this story really stick to him and kind of shape his impression on Israel or the whole conflict thing. Is there any Yeah, like story of the past? so I think you touch a trigger point because actually my dad was just expressing when he was facing this news, but the rest of the time he was quite silent about this. And just to give the context, I was still a child, but I think he kept inside and like the volcano maybe wake up when the news was on TV. Could be about Palestine, it could be about
Lebanon. Yeah, so because they have many episodes of war, so he kept Mm-hmm. silent many times. But when there was a discussion, uh, I don't remember who were involved in this discussion. It should be like some family members, or maybe some friends of my Mm-hmm. dad. Right. So like the discussions can get like upper level, but yeah, it was we can see like he had like something like inside, like some like an activist or some like someone who wants like to get justice. Yeah, Okay. Okay. and Um. then it's mm, calming down again Okay. until the next. โอเค let me translate คือปกติพ่อเขาก็เป็นคนเงียบๆนะครับจนกระทั่งเวลาได้ดูข่าวเนาะเกี่ยวกับบ้านของเขาก็คือที่เลบานอนเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับปาเลสไตน์ความขัดแย้งกับอิสราเอลเนี่ยพ่อเขาก็จะขึ้นแบบรู้สึกแบบแบบโกรธมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบเหมือนกับจะระเบิดความไม่พอใจออกมาโดยเฉพาะการสนทนากับพวกญาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างจะ คือปกติจะเงียบแต่ถ้าคุยเรื่องนี้เท่าไหร่เนี่ยบ้านแบบดังบ้านแตกเลยอะไรเงี้ยนะครับโอเค so we can see that context that in your house in your dad's house in Senegal and so you know what is his what is his wish sorry about to talk about your dad more but well, Yeah, yeah, we sure. want to give the context, like what is his wish? He want to go back to live in Lebanon again, or why is he like, he's already migrated to another country already, and what I mean, if he doesn't wish, he doesn't want to go back. Why is he so passionate about it? What did he want? Or what the Um, what is his passion? I think is because, especially for the territories like the village that are related to like where my family live. It's Hmm. in the extreme south of Lebanon, so it's very close to Uh, the border. So this the is a border very of The border of what? the border with Israel, the Okay. southern border. Okay. Okay. So this is a more sensitive area Right. of Lebanon. Yeah, Okay. and I think maybe he he knows that he cannot do anything, so maybe he's just like let like like some feelings like about like I want to do something, but I cannot do anything because you could not go back to the war zone at that moment. What you would do to go there? So I remember that he brought my brother and my sister when they were pretty young. They travel with my mom also, and they go to Lebanon. So I don't know. It was probably like in the 1970s. I'm not that sure, and they went back and they met a part of my family because I think he want to present like to the other relative who were not in Senegal about my brother, my sister, and my mom. So I know that he came back one time. Yeah. Okay. So he brought you to Lebanon one time when you were young. No, my brother and my sister. I was not. Oh, I you were was not not. there. ก็ I โอเค was not existing yet. alright right right ก็คือเขากลับไปเขาก็ยังจำได้เหตุการณ์ที่พ่อเขาพาเหมือนกับว่าเล่าให้ฟังนะว่าเขาพาเอ่อพี่น้องเขาอะกลับไปเลบานอนก็คือเขาก็คงยังมีความรักในบ้านเกิดของเขาอยู่นะครับโอเค so uh, so this is your kind of your stake in the story, right? In this conflict, and that was like way before. But now, recently, could you tell me more about like the recent Okay. yeah conflict and Okay. what is your So take on it? okay. So I used to live in Canada around 2000.
11, I moved to Canada and in Quebec actually, and I lived there for 4 or 5 years. So at that time in Montreal, I was involved in a collective. It's called Tadamon. Mm-hmm. Uh, Tadamon in Arabic, it means like same like solidarity. Okay, Mm-hmm. Mm-hmm. solidarity. Okay, and so the goal of this collective was to works in solidarity with struggles for equality Mm-hmm. and justice in the Middle East. Right. Yeah, so it brought my activist fiber to All another right. level, maybe like a awakening, I would say. Right. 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 And I think, but overall, I would say like the most painful involvement is probably like the loss of family members during the recent war. So like Okay, it let me brings translate to this one yeah first คิดว่า yeah. คือ Okay. ในตัวเขาเองเนี่ยครับเขาจะเล่าเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวของเขาที่เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยอ่ามีมีมีความรู้สึกไม่ค่อยชอบความอายุติธรรมนะครับเพราะว่าช่วงที่เขาไปอยู่ที่แคนาดาเนี่ยเขาได้ไปอยู่ในชุมชนที่เรียกว่าทัดามอน right เอ่อ Tadamon, yeah,คาร์ดามอyeah. นนะครับซึ่งมันแปลตรงตัวว่าเป็นเหมือนกับ solidarity หรือว่าการรวมเป็นหนึ่งนะครับทีเนี้ยในชุมชนเนี้ยเขาก็จะมีการเอ่อคงจะเป็นชุมชนที่รวมตัวกันเพื่อความเรียกร้องความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คืออาจจะมีการเหมือนเป็นชมรมแอคทิวิสต์นะครับตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาได้ความรู้สึกของ คือเหมือนเขาได้เปิดหูเปิดตาเนาะจากคนที่แบบอาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากนักเนี่ยพอเข้าไปอยู่ในชุมชนเนี่ยเขาได้เรียนรู้ที่จะเอ่อเอ่อเหมือนกับได้เปิดดวงตาที่ให้เห็นความอายุติธรรมต่างๆนะครับแล้วก็มองเห็นโลกนะโลกของเราเนี่ยในอีกมุมหนึ่งที่แตกต่างออกไปจากคนทั่วๆไปนะครับอาจจะใช้ชีวิตไปเอ่อตื่นเช้ามาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีบางสิ่งบางอย่างในโลกเราที่มันอยุติธรรมเนี่ยแล้วมันจะต้องแก้ไขนะครับแล้วในชุมชนเนี้ยเขาเขาได้ให้ได้รับตรงนั้นมานะครับ so now recent you talk about the recent conflict right in the news and everything so what is your personal stake in this recent events Um, my my state. So I've been through a lot of different emotions and feelings, but I think my wife helped me a lot also like to calm down and to say like that for the moment we cannot change anything. We just have to wait like they find a peaceful way to stop Mhm. the airstrikes on Lebanon, and that's what they did. No, there is no airstrike. Now they focus more on Syria. Anyway, Okay, tell me first what happened like what happened about the last war? You mean I give the Yeah, this context? conflict, no, I mean the conflict, how it is involved with you with this recent conflict. What is your It's big. personal story on this conflict? Okay, so my personal stories is when they started like to have war between Hezbollah and uh, and Israel because in Lebanon they don't have like their army is very they don't have a lot of like weapons or things like this. So Uh-huh. Hezbollah is like the a group who's defending like the territories and will try uh, to uh, to make front to be in front of the Israel forces. Yeah. Okay, So hold on. This needs to be explained, okay? So you were talking okay. about Hezbollah, right? Yeah. Hezbollah is a group of like a private army, right? Uh, Yeah. Okay, so, but you are saying that Lebanese army is not that strong.
Okay. They are they are weaker. They are not like the French army, or Yeah, they they're are they are not like weaker than yeah. ก็คือเขาไม่and then so I'm not seeing connecting this Hezbollah. Hezbollah is active in Lebanon also? So the I would say like the Hezbollah have different like spheres of influence. It can be like Syria. The investment is coming from Iran, but they got involved with the last episode of war with Gaza. Okay, so they Right. start. We cannot let our brothers be like destroy like this in the Gaza Strip. So they started some attack on Okay. the northern part of Israel, and from there it started to be like the Yeah, beginning that of the is fire. trickling effect, right? We Yeah, I think we know that in the news in the yeah, 2023, sure. right? Yeah, So, yeah. but let me connecting the dots here because maybe the Thai people might not understand. Okay, let me do the translation first. เขากำลังพูดถึงว่าคือมันจะมีกลุ่มฮิสบอลละนะครับซึ่งเราก็รู้ว่าในช่วงปีที่แล้วเนี่ยที่มันเกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ขึ้นมาในฉนวนกาซาเนี่ยก็คือมันทริกเกอร์หรือว่ามันถูกกระตุ้นด้วยการเอ่อที่เอสเปอรอเนี่ยเข้าไปในในตอนนั้นก็คือมีการกระทำรุนแรงนะครับในในเขตในในมิวสิกเฟสติวัลนะครับซึ่งอันนี้เป็นข่าวที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ตอนนี้ผมกำลังจะถามเขาว่ามันมีความเกี่ยวข้องยังไงเฮสบอลาเขาไปเกี่ยวข้องกับเลบานอนยังไงเขาไปอยู่ตรงไหนแล้วเขาทำงานอยู่ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ Okay, so I am trying to connecting the dot. Okay, like I'm Mm-hmm. asking you that Hezbollah is actually like a rebel, right? It's a rebel against Yes. Israel, and they have like their own private army and stuff. But you are saying that they they would like live in the border, right? Like in Lebanon, they also exist, and in Syria, they also exist. Is that, or in Palestine, they also exist? Is that is that the case? Well, there are different groups, but they all have like this. They want to get rid about like the occupation, and it has starting since the beginning of this agreement that sharing the toy. Same like many kids, they came now to help the kid and say, no, you cannot take his toy. So it's same like he make a gang. He make a gang of friends to help him, and also on the side of the one who took ownership of the toy, he also have many friends, strong friends who come to help him. So it's kind of Okay. becoming like a big โอเคโอเค argument in the school. เขาก็บอกว่าคือเรื่องจากที่เด็กสองคนทะเลาะกันเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องที่ทำให้โรงเรียนเนี่ยแตกแยกกันก็คือเหมือนกับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนร่วมใช่ไหมครับก็จะมีคนมาถือหางไอ้อีกคนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีคนมาเข้าข้างนะครับอันนี้เขากำลังเล่าเหตุการณ์ว่าแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับประเทศต่างๆได้ยังไง but I would like to come to back to Hezbollah because like for me like Mm. a Thai people might not understand like and where do they live like which border do they live in because we heard from the news that they are in Palestine. I mean, but when you brought up the Lebanon, I was like surprised. And so actually Oh no, they are yeah, they are around, the, right? In Lebanon yeah, they they are around. Yeah, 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 yeah. okay. So they're like living in the border of this alliance Well, countries. actually, Lebanon is a small country. Okay. It's big, probably like maybe one or two province of Thailand. If you take like the size of the country, so it's very small.
Okay, and the southern part of Lebanon is majority Muslim Shiite. Okay, and this is the territory like where like the Hezbollah has like the most influence. Yeah. I see I see ก็คือเขาบอกว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเลบานอนเป็นประเทศเล็กมากนะครับเอ่อแบบอาจจะเป็นแค่จังหวัดหนึ่งของประเทศไทยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าในภาคใต้ของเลบานอนเนี่ยจะมีมุสลิมที่เป็นเอ่อซาอิด right it's Said Muslim right เป็นYeah,กลุ่มซาอิดนะครับ Shiite, ชีด Shiite. Yeah, ใช่นะครับก็คือyeah. ซึ่งเขาก็สปอร์ตการเคลื่อนไหวของ Hezbollah so do I understand correctly that Hezbollah actually like not really living in the border but actually they living everywhere because people support them they are kind of like Yeah, a resistant yeah, group but which are supported everywhere within the allied countries okay right yeah, yeah, yeah. โอเค Mm, เข้าใจแล้วก็คือเขาเขาไม่ใช่เหมือนแบบกองกำลังทหารที่อยู่ชายแดนแบบอะไรพวกเนี้ยนะจริงๆแล้วอ่ะเขาได้รับการสนับสนุนนะครับแล้วก็อาจจะมีอิทธิพลyeah. เรียกว่ามีอิทธิพลแล้วกันเนาะในกลุ่มหมู่เหล่าประเทศที่เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งแบบเป็นประเทศที่ตรงข้ามกับอิสราเอลเนี่ยนะครับก็อ่าดังนั้นเขาก็จะอยู่ทั่วไปนะครับโอเค now I think it's clear that we're seeing the picture. So Mhm. when the attack in Gaza by Hezbollah happened, and then it triggered the effect, then what happened afterwards? You mean the events in Lebanon or what happened for me? Yeah, I mean, like we know that there are events that the Israel starting attacking back, like retaliate and everything, and then Yeah, yeah. yeah, I want to talk about you. I mean, like then your family is living in the border, so is there any effect that what happened with them and connecting with your Yeah, so of course, like the family of my dad, we have many like many aunties, uncles, and they have to move to safe place in the north. Uh, and they had like some hair strike in some village, and unfortunately, like I have a cousin like who has lost some family members, like some cousins of okay, mine. right, And yeah, so of course, like it it brings like a little bit more of like deep feelings. Yeah, right. and yeah, Okay, sorry for it, that to hear that. Um, yeah. เขาก็เล่าว่าในในช่วงการ attack เนี่ยนะครับคืออิสราเอลก็เปิดการ air strike นะครับก็คือโจมตีทางอากาศเนี่ยซึ่งมันก็มีบางส่วนที่เลบานอนก็โดนหางเลขไปด้วยนะครับก็คราวนี้พวกญาติของเขาก็ต้องอพยพต้องหนีจากตรงจุดนั้นออกมานะครับซึ่งชายแดนตรงนั้นก็อันตราย แล้วก็มีญาติเขาก็เสียชีวิตไปจากการการบุกรุกตัวนี้ด้วยนะครับการโจมตีนี้ด้วยนะครับโอเค got it so we can say that by this uh, conflict between Israel and other allies within the area has caused that your family has to relocate, right? And then some Mhm. of them lost their lives. So it became like very personal for you. Okay, so can we move on to the next question, or you have anything more to add? Well, I just want to give a little bit about the context about how we discover that the the cousins like Sure, they got killed is the sure. I've met some. I was contacting some cousins by Facebook, and I see like they didn't answer. And with my brother, we just like check on the Facebook, and we see like some
condolences like message. So we just like, okay, so that's bold. This is like, yeah. So we discovered that while I had a conversation with my brother at the phone. So we were just like both of us like completely like shocked. And yeah, so it was like it was I don't know, like the social media, like they bring you like some like short like excitement and news like to feed like your intellect or just like feed like your time, and also it brings you like some like news like very like a punch in the face. Yeah. right right เขาพยายามจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับว่าเขามารู้ว่าญาติเขาอะเสียนะครับไปได้ยังไงเนี่ยก็คือจากเขาเล่นเล่น Facebook เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับแล้วก็เขาก็ค้นพบว่าเออพยายามจะส่งข้อความหาญาติเขาแล้วเขาก็ไม่ตอบอะไรเงี้ยครับเขาก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่ตอบเนาะแล้วก็เออเขาก็เลยบอกว่าคุยพยายามสอบถามไปสอบถามมาแล้วเขาก็เลยได้โทรศัพท์คุยกับพี่น้องเขาเขาบอกว่าเนี่ยญาติคนนี้เสียแล้วนะอะไรเงี้ยก็โดนอาจจะโดนตัวระเบิดโดนอะไรไปอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าไอโซเชียลมีเดียเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็เป็นมีข้อดีเนาะทำให้เราอ่ะอาจจะฉลาดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรอบตัวนะครับได้รับข่าวสารอย่างรวดเร็วแต่ว่ามันก็นำมาซึ่งความรู้สึกแบบว่าเอ่อ เสียใจสูญเสียแล้วก็ความทรมาหรือว่าความเจ็บปวดใจได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนกับมันเกิดขึ้นต่อหน้าเราแล้วก็มันรวดเร็วมากเขาคิดไม่ถึงว่าเอ้ยญาติที่เพิ่งคุยกันอยู่เนี่ยหลัดๆเนี่ยแล้วทำไมไม่ตอบแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกช็อกมากเลยนะครับโอเค I only Mhm. translate that and I think there's Okay. a friend of you coming in it's called Martin yeah I think Oh, it's coming yeah in. yeah, they're listening. Okay. Yeah, I think you. Uh, Okay, welcome, so, Martin. hey, Martin. So, shall we move on to the next question? Sure. โอเคเอ่อตอนนี้ผมกำลังจะมาถึงข้อที่4นะครับเราเตรียมคำถามไว้ให้5ข้อให้สำหรับเขานะครับก็เดี๋ยวจะถามคำถามที่4ต่อไป so in this fourth question is that in your view as an educator right what are three common misconceptions that Thai people have about the situation in Middle East okay so in your view, as an educator, what are the three common misconceptions that Thai people have about this situation in the Middle East? ก็คือถามเขาว่าในฐานะที่เขาก็เป็นครูสอนคนไทยก็คือได้คลุกคลีกับเด็กไทยเนาะทั้งมหาลัยแล้วก็เด็กมัธยมเนี่ยนะครับหรือได้คลุกคลีจริงกับคนไทยมีครอบครัวที่กับคนไทยนะครับมีแฟนเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาเห็นยังไงว่าเอ่อใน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 ความคิดของเขาอะว่าคนไทยถ้ามองเรื่องความขัดแย้งในตะวันออกกลางเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างไรมั่งบ้างไหมนะครับและเท่าที่เขาเห็นน่ะคนไทยเข้าใจไปแบบไหนนะครับให้เขาบอกมาสัก3 ข้อนะครับโอเค three So the first, misconceptions okay, let's see how it takes to talk about the first one. So I see like some how to say in English, uh, uh, sorry, similarity because there's some conflict going on in the extreme south of Thailand, and I would say like for many people, in majority of people in Thailand, they scare about what's going on there, and they probably scare about like they think like Muslim maybe are terrorists or something like this. So maybe they can put everything in the same box and say, oh, okay, right. So Palestinian, Lebanese, Syrian, okay, all Muslim, all terrorists. So I think this is for me like the main misconception, because of course there's still like this conflict
going on in the extreme south of Thailand. So this is for me like the first one. Okay, so you want to translate this one maybe first? Yes. Soคุณเซฟก็บอกว่าคกับคำถามที่ว่าคนไทยเข้าใจอะไรผิดบ้างเนี่ยนะครับคิดว่าอันแรกเนี่ยมันคือเอ่อคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจอาจจะมองว่าเหมือนกับในภาคอ่าแบบเราอยู่ไกลมากใช่ไหมเราอาจจะมองไปว่าเอ๊ะ ไอ้ประเทศเหล่าเนี้ยเขาเอาจับมารวมๆกันหมดเลยอย่างเงี้ยซีเรียอะไรต่างๆเลบานอนอะไรต่างๆแล้วก็มองว่าประเทศเหล่านี้ก็คือมีมีเทอร์ริสต์นะครับก็คือเอ่อเป็นพวกผู้ก่อการร้ายหมดเลยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นความเข้าใจผิดซึ่งเขาจะบอกว่ามันไม่ใช่นะครับอ่าโอเคตอนนี้เราเห็นมาร์ตินอยู่ในภาพso Martin is actually on video right now. Hi, Martin. Ah, okay. So I trans. Let me do the rephrasing of your answer again. So you're saying that Thai people might not understand, and they put together like the Syria, Lebanon, and like this country over there as a terrorist, right? Okay, so I Mhm. think I translate right. So this is the first misconception, which is not correct. Yeah, it's not Okay. correct. Yeah, All for right. sure. So Yeah. second, This conflict is religious, is only religious. So this is another misconception, is maybe at the beginning it start from religious conflict because it was like Jewish who want like to migrate back to the promised land, okay? hmm But it becomes more and more politic, and now it's just like every country around the planet, they have a politic opinion about this conflict. There, there is the religious, I would say like rivalry, okay, maybe between, but it can be between Buddhist and right, right. Muslim. It can be between Jewish and Muslim. It can be between Christian and Muslim or Christian and Jewish. But yeah, there are many type of Okay. Okay. rivalry. Okay. Okay. translation ก็คือเขาบอกความเข้าใจผิดอย่างที่สองนะครับก็คือว่าเหมือนกับคนไทยอาจจะเข้าใจนะครับว่าความขัดแย้งเนี้ยมันเป็นความขัดแย้งในเรื่องเกี่ยวกับศาสนาหรือเปล่าใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะเริ่มจากนั้นอะตั้งนานแล้วใช่ไหมตั้งแต่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเมื่อนานมากแล้วเนี่ย แต่ปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งทางด้านศาสนาอีกต่อไปนะครับเพราะว่ามันมีความขัดแย้งทางด้านอื่นมากมายนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองดินแดนอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ใช่เรื่องศาสนานะครับเท่านั้นนะครับอีกต่อไปด้วยจริงๆเป็นตอนนี้อย่าไปพูดเลยว่าเขาขัดแย้งกันเรื่องศาสนาเป็นระหว่างมุสลิมกับยิวกับมุสลิม เอ่ออะไรอ่ะคนบูดิสหรือว่าคนชาวพุทธชาวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ตรงนั้นอีกต่อไปแล้วอยากจะให้เข้าใจใหม่ด้วยนะครับโอเค so the third Okay, so the third one is like everybody maybe like one part there are some divisions about this conflict. They are the one who are like supporting who are supporting like the Palestine struggles like for to have their independence, and there is there are the people who are supporting Israel. So I would say like the misconceptions is okay. Uh, from the Israel side, they are the savers. They are like the people, the lifesavers. Okay, they are like the superheroes.
and anybody who's standing against them are the aggressors. Okay, so you could say like Okay. they are the Israelite the protagonist, and the old Arabic Muslim, or I don't know, groups who are standing Antagonist. against them. Yeah. They are the antagonists. But I would Okay. like to bring just one thing is Sure. there are also in Israel people who are strong activists. When I was in Quebec, I used to collaborate and have discussion with strong activists from Jewish activists, and they are pretty strong in Canada. Right. So we cannot say also that all Israel are supporting what's happening Right. in Right. Palestine and are supporting the airstrikes where has been going in the southern Lebanon and all over Lebanon. Yeah. Right, right. Okay. So whatความเข้าใจผิดอย่างที่สามเนี่ยครับก็คือเขาบอกว่าคนไทยอาจจะมองว่าในการความขัดแย้งเนี่ยมันมีฝ่ายที่เป็นพระเอกนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายผู้ร้ายนะครับอย่างเช่นอิสราเอลเป็นพระเอกนะครับแล้วก็ประเทศที่เหลือประเทศมุสลิมที่เหลือเนี่ยเป็นประเทศฝ่ายผู้ร้ายอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นการมองที่อาจจะแคบเกินไปนิดหนึ่งนะครับก็อยากให้ เราต้องมองใหม่ว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่ามันมีฝ่ายผู้ถูกกระทำนะครับแล้วก็มาเอ่อไอแล้วก็มีการล้างแค้นก็คือทวงคืนเรื่องของความยุติธรรมอะไรเงี้ยให้กับฝ่ายดีฝ่ายดีจากฝ่ายที่เป็นฝ่ายชั่วร้ายอะไรเงี้ยคืออยากให้มองโลกเนี่ยอย่าให้มันเป็นแบบนั้นเกินไปนะครับเพราะว่าความขัดแย้งเนี่ยมันมีความซับซ้อนอยู่ดังนั้น เวลาเรามองเนี่ยก็อยากให้มองว่าเรื่องนี้มันเป็นความขัดแย้งของสองฝั่งเนาะซึ่งแต่ละฝั่งก็มีประชาชนซึ่งมีเลือดมีเนื้อแล้วก็มีความปรารถนามีความกลัวนะครับเช่นกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่าอิสราเอลเองเนี่ยนะครับก็คือเอ่อก็มีมีไม่ใช่ว่าคนอิสราเอลจะเห็นด้วยกับกับการกระทำแบบนี้ของรัฐบาลของตัวเองนะครับคือเราต้องแยกระหว่างคนกับรัฐบาลนะครับคนของอิสราเอลหลายๆจำนวนหนึ่งเนี่ยจำนวนอาจจะจำนวนมากหรือเท่าไหร่ก็เราก็ไม่รู้เนาะซึ่งคุณเซฟก็บอกว่าเขาได้ไปเจอที่แคนาดาเนี่ยก็บอกคุณเซฟว่าเนี่ยมัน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 มีความเขาไม่ได้สนับสนุนนะไอ้การกระทำรุนแรงอย่างเงี้ยกับประเทศเพื่อนบ้านดังนั้นจึงบอกว่าอย่าไปเหมารวมนะครับว่าคนอิสราเอลทุกคนเนี่ยเห็นด้วยกับความรุนแรงอันนี้ก็พูดไม่ได้นะครับหรือจะไปเหมารวมว่าคนอิสราเอลคือฮีโร่ที่มาเซฟนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับอย่าไปเหมารวมว่าประเทศมุสลิมเป็นประเทศก่อการร้ายอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับดังนั้นเราต้องแยกแยะให้ออกเนาะนะครับโอเคเสร็จMhm. yeah, so that's Yeah. three misconceptions. Let me recap again. So first one, you don't think that this is like the war that don't lump sum that people that the countries in Muslim as a terrorist, which is wrong conception. And the second one is it's not about religion, right? It's more than that, much more. Yeah. This is not only Yeah, about religion. not only. And the third one is that there don't think that like don't make it into two sides, which is like the country that's a protagonist and is an antagonist, and even try to discern about government action and the people, right? Because the people is Israel might not support, or majority, we don't know, might not support the action of this government, of their own government. Yeah. Okay, right. So that's. Shall we move on to the last question for today, or you have anything more to Okay. add? Well, just recording stop, they say. Okay. Let me check the YouTube. I'm not sure. Um, If I could just jump in, if I may. Can sure, you hear sure. me, sir? Yes, Martin, you Yes. can add on. Yes, please.
Okay. So you can hear me clearly? We can hear you. Thank you. Yes. But mind you that this will be recorded and will be available publicly in Thailand. So could you? If you can sit down, I will. if you I could will sit. be careful. Yeah, yeah, I will and be careful what I right. say. Try not to show other parts of yourself, while Look, you're recording. I taught in Yes, please. Thailand for a long time, so I do know the limits. Um, I'd just like to talk a little bit about Israel's settler colonialism, because I think this explains the actions of Israel, and we're mainly talking about the war from the Israeli perspective, because Hamas has been effectively disabled in terms of their ability to fight Israel, and in regards to Hezbollah, Hezbollah has also got some issues, and we've seen the government of Syria fall, and Iran, which is allied to the former government of Syria, and Hezbollah is in a much weakened position. So that means Israel can pretty much do what it wants, both in Mm. Gaza and in Lebanon. Okay. So the settler colonial mentality is the mentality that we are going to take over your land and your territory. Mm-hmm. And that appears to be the goal of Israel in this conflict. So I would agree that it's not primarily about religion. It's driven by a mentality of, we want to take away your land because your land is our land, and we don't believe that it was ever your land. And Okay. I think that for a Thai audience, that if it was explained in these terms, that they could relate to it very well. Right. If we look at Thai history, we see that Thailand was able to maintain its independence when other countries around Thailand were subject to settler colonialism by England and France. Right. So, if you see it in this historical perspective, I think Thais would relate to the fact that Palestinians are trying to maintain their land, Right. and there is a settler colonial power who believes that they should establish a colony in their land and take over their land, and so there are similarities there to Thailand's historical contexts. Okay. Okay. Okay, Martin, before I translate your this speech, could you tell us a little bit of yourself? Make a little bit of introduction. Thank you. Yes, I taught in Thailand for 20 years. Tour? So I know that, yeah, I taught in Thailand between 2002 and 2022. Right. And I'm an Australian national, and I'm now coming to you from Australia, and Right. I don't live in Thailand anymore. Okay. But So I what have are a you lot of, saying about touring? Tour? What kind of tour? and I said I don't live in Thailand Right. anymore. In I 20 used to. years, you used That's to, right. yeah. I used to live and teach in You, Thailand for 20 okay. years. Right. Okay. Yeah. Hold on. So So yeah.มาร์ตินเคยสอนอยู่ที่เมืองไทยนะครับเกือบ20 ปีแล้วเพิ่งกลับไปที่ออสเตรเลียนะครับเขาเป็นคนชาติออสเตรเลียเนาะตอนนี้ก็กลับไปตั้งแต่ปี2022นะครับทีนี้ก็น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับเมืองไทยพอสมควรอ่า okay so I will translate your speech Thank now you. okay คือมาร์ตินบอกว่า
เนื่องจากเขาก็รู้จักคนไทยพอสมควรนะจากการที่เขามาสอนอยู่เมืองไทย20 ปีเนาะเขาบอกว่าถ้าอธิบายนิดนึงว่าในความขัดแย้งของปาเลสไตน์เนี่ยกับอิสราเอลเนี่ยให้มองในเรื่องของcolonialism นะครับ colonialism ก็คือการเรียกว่ายังไงจะพยายามจะยึดครองประเทศเราเรียกว่าอาณานิคมเนาะถ้าเรามองในแง่ของจักรวรรดินิยมอาณานิคมเนี่ยก็คือก็อาจจะเป็นเลนหนึ่งที่มองได้ว่าตอนนี้เนื่องจากความฮามาสกับตัวฮัสบอลเนี่ยก็กำลังที่จะต่อต้านก็อ่อนแรงลงนะครับด้วยเอ่อจากในข่าวต่างๆที่เราเห็นมาเนาะดังนั้นตอนนี้อิสราเอลก็เริ่มที่จะเข้มแข็งมากขึ้นและตอนนี้เหมือนกับว่าในมุมมองของเขาเนี่ยเป้าหมายอิสราเอลตอนนี้กำลังต้องการจะยึดครองดินแดนต่างๆเข้ามาแบบให้เป็นของตัวเองนะครับซึ่งมันก็เขาบอกว่าให้เรามองประวัติศาสตร์ประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยก็เจอกับเจ้าอาณานิคมมาหลายเจ้าเนาะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือฝรั่งเศสก็ 30 ตาม minutes แล้วก็ 30 minutes แล้วก็ทำให้เกิดการอะไรเรียกว่าเออเหมือนกับเราต้องสูญเสียดินแดนบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชเอาไว้นะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่อิสราเอลกำลังทำเนี่ยดูเหมือนกับการจะเริ่มเปิดศักราชใหม่ของการเป็นเจ้าอาณานิคมแล้วก็ต้องการจะยึดดินแดนตรงแถวๆนั้นเนี่ยคืนมานะครับก็ด้วยความชอบธรรมหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ Okay, the translation is complete. Anything more to say between we move on to the last question? I'd just like to say that I will have to leave you shortly. Sure, Martin. Thank you for joining us. Just a little bit about yourself. So you were in Thailand for 20 years teaching in where? Yes, I taught mainly at Thai universities. Okay. So I taught at Lampang Rajapat University All right. Okay. and Surat สอน Thani อยู่ที่ลำปางสอนอยู่ที่สุรา Rajapat ษฎร์ Yeah, University I see. and at Thaksin University อ๋อ in อยู่ทักษิณด้วย Thongpa. Okay. Yeah. All right. and we are good friends. All right, great. Um, We are so, very good friends. all right, great. Yeah. So my last question is that Martin, you can jam in if you want, or if you are free to leave anytime, right? So the last question is, could you provide us with some examples of international headlines that when Thai students or Thai nationals, Thai people, when they see it, they could be misunderstood. They might misunderstand because they don't have the deeper context and like potentially missing the significance of the articles. So I'm asking you like if you can give us Thai people to like be a little bit aware when we read this international news, and then we have to be double careful to read and interpret the news. Otherwise, we will like when they make the news, they want us to believe in that, believe in this. So if you can give Thai people a little bit of tools that they can use so they can be more scrutinized when they read the news, or you can give Okay. like one example and then you can interpret for us. So I think if I take an example that can be relevant for Thai, because there are many migrant workers who are making their living in Israel and many in the northern colonies. So there were some people who have been like killed during the incident at the Israel-Lebanon borders, like Thai nationals. But they don't really give the context about why it's happening, and like they are labor workers, so maybe they just didn't let them like go out, or I don't know, but we don't have the context about. They just say, okay, Thai nationals
died there, but they don't give the context about why they were still migrant workers at this place, like why they didn't like tell them like to okay, you should leave this part. And regarding the incident that happened in October 2023, there are some sources like you can find like on the main channels like of informations, like it can be BBC or CNN, like that. We're not sure about how is it possible that they were not like warning from a secret service from other countries, like warning about Israel. Okay, hey, you might have like some like things going on shortly, so be careful. And why they didn't make put these migrant workers in safety place while they were on the front line of this thing. So it's the same problem with migrant workers everywhere. Like they are just like the small hands, and no, we don't care much about them. And okay, they still have to pick the fruits, they still have to pick the vegetables, and if the war is going on. But yeah, this yeah, that's too bad. This is like the damage, like the collateral damage. So yeah, this. So in summary, you are saying that like the news can be deceptive, right? Like for example, when the wars in the zone in Gaza started, there was no notification about Thai or other immigrants to prepare. So it was not in Gaza. It was in the northern colonies close to Lebanon border. The Gaza Strip is, It's Yeah, okay. there are many different conflicts. You know, it's the conflict get like pop up like on Right, many countries around. And now it's in Syria at the moment because there is the change of government. So it's just right. sparkling everywhere, ครับคือเขา everywhere. ก็บอกว่าคือคำถามที่เมื่อกี้ผมถามเนาะผมถามบอกว่าเอ่อพอจะบอกได้ไหมว่าเวลาเราอ่านข่าวต่างประเทศเนี่ยนะครับสำหรับคนไทยแล้วเนี่ยเราควรจะต้องสนใจตรงจุดไหนอะไรยังไงเพราะว่าบางทีเวลาเราอ่านข่าวเนี่ยเราเราไม่รู้สถานการณ์ตรงนั้นเนาะเราก็จะไม่เข้าใจผมก็พยายามบอกเขาว่ามันมีตรงไหนที่เราต้องสนใจใส่ใจไหมนะครับ เขาก็ยกตัวอย่างเช่นเรื่องว่าสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีคนไทยเราไม่ได้ใส่ใจว่าพอมันเกิดความรุนแรงขึ้นเนี่ยข่าวมันจะไม่บอกนะว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวมันกำลังจะเกิดความสงครามหรือมันจะอะไรแล้วคือมันไม่ได้บอกว่าให้เราเตรียมตัวใช่ไหมครับถ้าจะเห็นได้ว่าคนไทยเนี่ยเราตกค้างอยู่ที่อิสราเอลตกค้างอยู่ที่ประเทศที่มีปัญหาเนี่ยเยอะมากเพราะว่าบางทีเราอ่านข่าวแล้วเรายังไม่ได้รับการเตือนอะไรต่างๆนะครับแต่ตรงเนี้ยผมกำลังจะถามเขาว่าเวลาเราฟังข่าวจากต่างประเทศแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องใส่ใจหรือว่าต้องต้องแบบใคร่ครวญไหมเพราะว่าบางทีเราอ่านแล้วเราก็อาจจะเข้าใจไปอีกแบบหนึ่งก็ได้Seb, could you Yes. this maybe not the idea that I'm asking you about. I'd like to ask you about like if we consume the international news, right? For example, some international news could be a little bit biased, towards, these people of that country or this country. So could you like give me an example of like if, like uninformed Thai people when they watch the news, they have to be very, very careful about believing what the news are saying. And that might not be good. So could you give me like an example of that? Yeah. So I think if you take by example the next generation of social media such as TikTok, we have like some viral videos where actually the news are coming from people like normal, not people who make like a degree about to be a Right. Just journalist, normal, something like this. ordinary people. Okay. Yeah, that becomes like the new journalist. And they take some news, like, oh, okay, they try to get like the success in this fight,
and they Right, put the right. They want music to like get same like they want to get the yeah, popularity. Yeah, and they put the music like like the war music in right, background and something like this, like oh, okay, we are the savior and we're gonna save the world. But I see. I Okay, just give the big picture about this, but right, and right, I think many people they like this post and they think this is good source of information and they just support and they like it. So I right, think right, it's the next step in the misconception with this right, right. kind of like news that you got on the TikTok is why. Okay, So one news you have the cat dancing and the news just after you have like the news okay. like oh okay, that you see what I mean. ครับ Yeah. โอเคครับเขาก็บอกว่าให้เราเสพข่าวอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่าอย่างบางครั้งเนี่ยเอ่อการที่มันไม่ใช่เฉพาะสำนักข่าวใหญ่ๆนะแต่เป็นคนทั่วไปนี่แหละที่เป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่เขาทำสื่อบน TikTok บน YouTube ก็ตามเนี่ยแต่บางทีเขาอาจจะมีความอ่ารักชอบกับใครบางคนนะครับหรือว่าฝ่ายไหนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย อย่างเช่นการเอากองทัพอิสราเอลหรือการโจมตีเนี่ยแล้วก็ใส่เพลงแบ็กกราวด์ที่มันดูแบบว่าดูแล้วยิ่งใหญ่ดูแล้วเป็นการกระทำที่ถูกต้องเหมือนกับแบบเป็นเหมือนกับหนังฮีโร่อะไรเงี้ยว่านี่กำลังจะตอบโต้กับไอ้ผู้ก่อการร้ายนะอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเวลาเราดูเราต้องระวังเพราะว่าบางครั้งเราจะถูกชักจูงได้ง่ายว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่จริงๆแล้วเนี่ยสงครามก็สร้างความสูญเสียให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้คนบริสุทธิ์เนี่ยล้มตาย ดังนั้นเราต้องระวังในการเสพข่าวมากๆว่าไม่ใช่ว่าเราจะมองในมุมเดียวเราต้องมองหลายๆด้านว่าเอาแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นอย่างไรนะครับดังนั้นตรงเนี้ยเขาบอกว่าให้เราระวังตรงนี้ไม่ใช่ข่าวแค่international headline อย่าง CNN หรือ BBC อย่างเดียวแต่ว่าทุกวันนี้ข่าวมันไม่ได้รับการกลั่นกรองใดๆดังนั้นเราต้องเราต้องเรียกว่าใช้ความระมัดระวังเพิ่มไปอีกหลายเท่าเลยนะครับ Okay, so I'm telling them about they have to be more careful about their consumption on the social media because there are no, like there's no censorship or there's nothing about that. So you said we should be more worried about this social media thing, not the Yeah, and international headlines. and I would stress that on top of it, like have to be even more careful with the other type, like in Facebook, you can sort out about like fake news or thing like this, but in the Right. TikTok, when it comes like in the different videos that you have, Okay, this is okay. one. This is on by sweeping like the videos on TikTok that I got upset because I see like some Right, people had many comments. So especially on TikTok that I was upset about like this fake news and the right. ways of supporting a country who are making things and they just like support this and they don't get all the stories, so they don't get the background stories and everything. So you cannot make shortcut like this Okay. with small videos and put like a wire of Superman music and say, Right. "Wow, they are the Okay, heroes." okay. Got it. Oh my Yeah. God, this is Right. terrible. เขาบอกว่าYeah. สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยจริงๆก็คือ TikTok นะครับ TikTok นี่น่ากลัวมากเพราะอะไรเพราะว่าในระหว่างที่เรากำลังเสพ TikTok อยู่เนี่ยเรากำลังดูแมวเล่นกับหมาเล่นกับแมวอะไรเงี้ยนะครับแล้วอยู่ๆก็จะมีตัววิดีโอขึ้นมาเป็นแบบใส่เพลงซูเปอร์แมนแล้วก็ใส่สงครามแล้วก็บอกว่าอย่างเช่นสมมุติว่าบอกว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นกำลังจะมา save the world นะกำลังจะมาเป็นแบบว่าผู้ผู้ปกปักรักษาความยุติธรรมในโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยซึ่งเราจะต้องระวังเพราะว่าเราดูแล้วเราก็เคลิบเคลิ้มตามไปว่าเฮ้ยมันเพราะว่าด้วยความที่มันแบบอยู่ใกล้ตัวเรามากเนี่ยมันทำให้เราเคลิบเคลิ้มไปได้ง่ายซึ่งคุณเซฟก็บอกว่าเป็นเพราะเขาดูไอ้ TikTok เนี่ยเขาโมโหมากเลยเพราะว่าเขาไปเจอคลิปพวกเนี้ยที่มันแบบว่าแบบเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่ามันทำได้ยังไงเพราะว่ามันสร้างความแบบมันทรมามากๆเลยส่วนแล้วมันเขาก็คิดถึงว่าคนอื่นที่ได้รับการเสพสิ่งเหล่านี้ครับมันจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับสถานการณ์นี้มากมายขนาดไหนเพราะว่า
เราไม่ได้รับข่าวรอบด้านเลยเราเห็นแบบเนี้ยเราก็เข้าใจไปแล้วว่าพวกนี้เป็นผู้ก่อการร้ายอันนี้คือคนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงเนี้ยเขาบอกให้ระวังมากๆ yes so translation complete so I think we are up with the time we maybe have 10 minutes left you have anything to say to the audience before we leave ก็ถามเขา Yeah, ว่า my เขา my มีอะ friend ไรจะเพิ่ม Martin เติมก่อนเหลือ10 นาทีเนะครับหรือเปล่านะครับ yes Martin left already. Martin already left yeah Oh, okay. No, I was thinking, like I told you, like we were messaging about like this project, and I first I want to thank you, like to make this happening, because like you take the time to do it, and for me, like it touched me very to the deep of my heart. So thank you very much to make this happening, and I was thinking maybe we could do a small improvisation about this. Like we talk about the protom, like to have like right the teacher, sure and like one who is like the representing like the Palestine, and the other student is representing like Israel, and like they fight for the ownership of the toy. right So, we but can do it yeah, like maybe next time yeah we're gonna do it yeah, yeah so all right. just to tell the audience that we are doing this because I and Seb is having like a private project we would like to do some like a short performance on online and then we would like to share that because we want to make like some kind of Augusta Bowl newspaper theater so people can be more scrutinized when they consume the news okay all right thank you Just also just yeah had a, just add a last word. Like, well, I'm living in the south of Thailand, and yeah, I use like the theater for some activities with some camps, and I try to make like a topic about theater for peace, because of course I feel this in myself, so I want Mhm. also like to bring peace Okay. over here. So I try to Right. use the tools of theater to make like the kids have consciousness about like, okay, we have to help each other, not fight each Right. other. It could be just the war can start from the small issues, it can start from harassment in the school. It can start about like we have to Sure. make peace in the place where we spend the most of time, and students, pupils, they spend most of the time in the school. So please try to make peace between all of you in the school, and after maybe we can be like better citizens, global citizens for the world. Okay, but it starts from the school. เขา That's กำลังจะบอกว่า the point I want. okay before I translate that could you put your like if you have any news like a social media that you would like people to follow I will put this into the YouTube live comments Okay, if you have anything you can type it down in the chat right now in Zoom yeah so I will share it okay. in the live session โอเคคุณเซฟเขาบอกว่าเขาทำงานที่ภาคใต้เนี่ยเขาก็ใช้ละครนะครับเขาเรียกว่าละครเพื่อสันติภาพเนาะเขาบอกว่าเอ่อสันติภาพในโลกเนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับหรือเยาวชนดังนั้นเขาก็ทำงานเพื่อที่จะเอาละครเนี่ยมาเป็นสื่อกลางในการที่ทำให้เด็กๆเนี่ย เข้าใจเรื่องความเรื่องเกี่ยวกับสันติภาพเรื่องของการอยู่ร่วมกันนะครับซึ่งถ้าเราอ่าใช้ศิลปะเนี่ยนะครับอย่างเช่นของเขาใช้ศิลปะการละครเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถสร้างโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงโลกใบใหม่นะครับที่มีสันติสุขมากกว่านี้นะครับอย่างที่เป็นอยู่นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะให้เขาใส่ลิงก์นะครับในเวลาเราจะไปติดตามคุณเซฟนะครับจะไปติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวรอเขาใส่ตัวนี้เข้ามานะครับโอเค you have the link Yeah, I try to log into my Gmail account. I don't know that. Can I post it on Zoom, and you yeah forward to yeah the I'm waiting for the Zoom you put it in the chat in the Zoom right now and I will okay. put it in the YouTube
ก็กำลังให้เขาใส่ลิงก์เพื่อจะติดตามเนาะSo I will put my my YouTube channel. sure ก็เขาจะมี YouTube Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับอันนี้นอกจากไลฟ์สดแล้วเราก็จะเก็บเป็น recording เอาไว้นะครับสำหรับผู้ที่มาติดตามภายหลังก็สามารถจะทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้ใน YouTube หรือว่าใน Facebook นะครับต้องขออภัยด้วยที่เราไม่สามารถจะไลฟ์ใน Facebook ได้นะครับมันมีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับเพจนะครับก็ผมก็เดี๋ยวต่อไปเราแก้ไขใหม่นะฮะแต่ตอนนี้ YouTube Okay. ไลฟ์ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ Okay, so I put my YouTube channel. ครับ And can I put my Facebook also? if you want Okay. I'll just go with the YouTube. I think is okay because I'm getting. all right okay no problem Okay. okay so we are at the end of our meeting so thank you a lot Sep for coming today Thank you. and to share your experience with us and I hope you have a good weekend and we'll talk Yes, you again too. all right Okay. bye thank you Thank you everybody for joining the bye conference and thank you for